Шупашкар территорийӗнчи Атӑл хӗрри ҫитес вӑхӑтра палӑрмаллах улшӑнӗ. Кунти кимӗ станцийӗсене урӑх вырӑна куҫарасшӑн. Пӗлтӗр ҫут ҫанталӑка сыхлакан прокуратура тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн кунта йӗркене пӑснине ҫирӗплетнӗ. Шыв управӗн ҫыранне ҫирӗплетнӗ вырӑнта кун йышши объектсем пулмалла мар. Кимӗ хуҫисене урӑх вырӑна куҫма сӗннӗ, анчах хӑнӑхнӑ вырӑнтан никам та каясшӑн мар. Вӗсем проект докуменчӗсене улшӑнусем кӗртме ыйтаҫҫӗ. Анчах ҫакна шыв управне ҫӗнетсен, ун ӗҫне чарса лартсан е пачах хупсан ҫеҫ тума май килет. Ҫавӑнпа та саккуна пӑхӑнмах тивет. Ҫак ҫитменлӗхсене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пӗтермелле пулнӑ. Анчах ӗҫе кӗске вӑхӑтра тума ҫук. Ҫӗнӗ кимӗ станцийӗн хучӗсене ҫитес ҫулхи ака уйӑхӗччен йӗркене кӗртме шантарать хула администрацийӗ. Малашне кимӗ станцийӗ юханшыв портӗнчен аяларах Хусан ҫыранӗнче пулӗ. Мускав ҫыранне вара хӑтлӑх кӗртсе кану вырӑнӗ тӑвӗҫ. Вырӑн уйӑриччен кивӗ базӑна никам та тӗкӗнмӗ.